Lalu tu berita ke penudi pasal Masjid Al-Mutakin Serikai deka ngasih pemain hari agi belanja sepenyampau RM700,000 ti dikebenar dengan projek program Transformation Menua Pesisir RTP Dun Kuala Raja ngau tuju ngagak rumah belela ngau pengusul. Ke Sapi Menteri Pramu Mengeri Pengatur Tanah Ngau Rampak Menua Sarawak ke jadi Kaban Kunsil Negeri Adun Kuala Rajang Datuk Len Taleh Saleh, projeknya Siti Ari Pengawak dikena ngenegap ke fasiliti komuniti Islam di sitanya ngau meri pemayak ngagai komuniti dia. Aku ia Premier Sarawak Datuk Petinggi Tan Sri Datuk Abang Zohari Tun Datuk Abang Openg megak ngemendar ke pengawak ngambi tanah sepiak Masjid Al-Mutakin yang kaum aset tabika Raban Nembiak Islam Malaysia ABIM di Kemata ke Kunsil Amanah Pengintu Pelantang Islam Serikai Lakisri. Lakisri itu menjadi payung kepada urusan orang Islam di bahagian Serikai, insyaAllah. Itulah. Itu yang kita melihat bagaimana kita dapat dengan aset-aset ini, bagaimana kita dapat membangun dan dapat memperkuatkan lagi Lakisri untuk menjalankan tugas dan aktiviti. Aktiviti itu yang dapat kita jalankan pada hari itu yang memerlukan dana, tetapi sumber dana itu mestilah dipikir, masih diusaha supaya kita sik bergantung dengan budi bicara, sik bergantung dengan kesian orang. Jadi dengan adanya usaha bantu, insyaAllah Lakisri itu dapat berdiri teguh, dapat berdiri dengan sendirinya, supaya kita dapat memperluaskan lagi usaha-usaha kita untuk menyiapkan perjalanan agama Islam di bahagian Serikai, insyaAllah. Ia berjakut bunyinya lebuh berjadi ke Tadarus Al-Quran 2025 tidak atur di Dewan Komuniti Masjid Al-Mutakin Serikai Kena Rinam. Yang nerang pengawalnya dikandal oleh menegap ke pangku pengawal Lakistri mai pemansang aset ungkup pengelantang Raban Islam di Serikai. Kelimpah harinya bisi 68 nembiak miat ngau nembiak sekolah sama ngambil bagi program bertadarus sepanjang bulan Ramadan di masjidnya dikena nampak rebak biak tinemu Al-Quran. Pengawalnya megah udah meda Datuk Lain nyuap pemeri ngenang jasa bala staf Lakistri, Kaban Komiti Masjid Al-Mutakin, staf Fardu Kifayah serta pengali tanah pendam ati udah kiruh gawak sepanjang tahun. Sama datai ba pengawalnya bala tuai raban bangsa ngau tuai komuniti apa inai ngau bala penyerta tadarus.